mañana de haberle preguntado. Pero no le quites el altavoz a la abuela, pónselo. Ponle el altavoz a la abuela. Ponle el altavoz a la abuela, venga. No, más llamadas, no le pongas la llamada en espera a la abuela. Así, ponle el altavoz. Ponle el altavoz, ahí. ¿Qué más vais a hacer? No sé. ¿Qué quieres que hagamos? No sé. ¿Me suelto? Nada, hija, que te está quitando el altavoz y poniéndotelo. Cuelga a la abuela, venga, que vamos a llamar a Raquel. Cuélgala. Venga. Hala. Venga, vamos a llamar a la tita.